Nes I gysanu Matthew. Dath o jyst digwydd yn sydyn. Jyst am eiliad. Be? Nath o drefo mlaen efo chdi? Dwi'm yn gwybod be ddigwyddodd deud gwir. Oedden ni'n dau yna'n falch bod yr arolwg ma drosodd a... Nathon ni jyst gysanu. Matthew? Be oedd dros y ben di? O, chwarae teg. Mod i newid. Dwi'n gweld ochr wahanol iddo fo ers I leia gyrraedd. Ti rioed yn ffansio fo? Nac do, ond diolch yn ddrwg I gyd na di. Ti di anghofio'n be nath o I fi? Cael o ffer pan oedd o'n I di dyweddio. O, o'n i'n meddwl bod chdi'n gallach hogan na hynna, Elen. O, Sian, di pethau ddim mor ddu a gwyna hynny na di. Be ti'n meddwl? Wel, fes di fo Geraint, mae o di prodi. O, mae hynna'n... hollol wahanol. Ydi o? Dwi'n gwybod sa Tristan na I fam yn cytuno fo chdi. Dwi'n meddwl sa well I mi fynd adra rŵan. Cyn I mi ddeud rhywbeth na ddifaru. Sian!